Ok, dell'Italia la sia del domenico, a me 10 cento, salta! My love, my love, nadie, podrà no, nunca separar, este amor profundo, che aiuto da mi, solo para ti mi amor, only for you, pom pom pom, peron peron pom pom pom. Pum pom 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 Mi esplendola hasta la pierna e me batte per il coraggio Perfondo non posso controllare che quando vedo la mente se corta la respirazione My love, my love, my love Non posso controllare la nuova che non si parà Ese amor profundo che è dentro da me Ho l'opera qui ne moro Shame of me EccUS mentor EccUSAre Bec pec bec Bedlam itself sean Laicwain ois Bec peice Beaver és of bes Grazie a tutti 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 Grazie a tutti